Ida rua? Deus. Ida tolu? Mundu. Hah? Mundu ne'ebé ita hanaran Terra. Terra. Ba dahaat? Mar. Dalima nian? Júpiter. Júpiter. Daneen? Saturnu. Saturnu. Dahitu? Uranu. Uranu. Dabalu? Neptunu. Entaun, iha planeta hirak-ne'e ita haree ba iha ida ne'ebé maka besik liu ba iha loro-matan, no ida ne'ebé dook liu ba iha loro-matan. Loos ka lae? Iha besik ida planeta ida ne'ebé maka wainhira imi haree iha dezeñu ida-ne'e, planeta ida ne'ebé maka besik liu ba iha loro-matan ida-ne'e? Merkúriu. Ya? Merkúriu. Merkúriu. Agora, ida ne'ebé dook liu husi ba saida, loro-matan ne'e mak ida ne'ebé? Netunu. Entaun, iha portugés ne'ebé dehan mais afastado e mais próximo do Sol e afastado do Sol. Afastado e próximo do Sol. Entaun, ita haree ba iha planeta hirak-ne'e, planeta ida ne'ebé maka iha boot liu planeta hotu-hotu? Júpiter. Planeta ida ne'ebé maka boot liu planeta hotu-hotu? Júpiter. Planeta Júpiter ida-ne'e maka planeta ida ne'ebé ke boot iha planeta hotu-hotu. Tuir tan, planeta ida ne'ebé iha anel ka iha hanesan aliansa ne'ebé hodi hadulas planeta ida-ne'e. Planeta ida ne'ebé, haree dezeñu didi'ak. Saturnu. Saturnu. Loos. Ida-ne'e planeta ida-ne'e maka, wainhira imi haree katak nia hili hanesan anel ka aliansa ka iha kadeli ida ne'ebé hadulas ba iha planeta ida-ne'e. Planeta ida-ne'e maka naran planeta Saturnu. Agora ita identifika planeta hirak-ne'e importante. Planeta ida ne'ebé ke ita ema bele moris iha leten. Ya? Planeta ida ne'ebé maka ita bele moris, ita ema bele moris iha leten ka moris iha leten? Planeta Terra. Planeta Terra ida-ne'e, planeta ida ne'ebé hotu, ne'ebé imi haree. Mundu maka planeta datoluk husi loro-matan iha mundu nia laran. Hale'u ho bee, mundu maka úniku planeta ne'ebé ema bele moris ba, wainhira ema hotu, ou wainhira ema bolu planeta azúl. Loos, katak planeta datoluk ida-ne'e maka ita ema moris iha leten. La'ós ema de'it, maibé ne'ebé Maromak kria nakonu ho buat hirak ne'ebé hanaran plantasoens, bee, buat hotu-hotu ne'ebé ita ema bele uza. Entaun, husi planeta hirak-ne'e alin sira bele hatene, keta mós iha pergunta ruma tanba iha ne'ebá ne'e, iha kedas ona, hakerek nanis kedas ona, ba hahú husi planeta primeiru, ba to'o iha planeta dabalu. Ka hahú husi planeta dahuluk, mai to'o iha planeta dabalu. Planeta dahuluk ne'ebé imi haree, haree didi'ak iha ninia letra kaligrafia ne'e. Merkúriu mak planeta dahuluk ne'ebé besik liu loro-matan, loos. Merkúriu mak planeta dahuluk ne'ebé besik liu loro-matan. Ne'ebé planeta ne'e maka ki'ik liu iha sistema solár. No? No planeta daruak maka imi hatene katak planeta ida-ne'e maka Venus. No? Maibé iha ne'e imi haree, maka planeta daruak ne'ebé besik liu loro-matan, maibé nia ba iha segundu ona. Maibé ida ne'ebé besik liu maka iha primeiru no, ne'e ida ne'ebé ikus liu maka iha Neptunu ida-ne'e. Ne'e duni ha'u husu perguntas ba imi. Planeta ne'e hamutuk hira? Ya? Planeta ne'e hamutuk? Planeta ne'ebé besik liu loro-matan ne'e mak planeta naran saida? Merkúriu. Ida ne'ebé dook liu husi loro-matan ne'e planeta naran saida? Netunu. Ne'e? Netunu. Netunu. Agora, ida tan, planeta ida ne'ebé boot liu planeta hotu-hotu ne'e mak planeta saida? Júpiter. Júpiter. Planeta ida ne'ebé iha anel ka iha ninia aliansa ka ne'ebé hadulas ne'e planeta saida? Saturnu. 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 Planeta úniku ne'ebé ita ema bele eziste iha nia leten ka bele moris iha leten mak planeta saida? Terra. Entaun, ida-ne'e mak depois ita haree ba iha sistema solár nian, ha'u husu ba alin doben sira, lee iha uma, i wainhira kuandu ita-boot sira la komprende, bele mai to'o iha ne'e, hodi husu ba mestre atu nune'e bele esplika detalle liután ba imi kona-ba sistema solár ida-ne'e.